Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah.
Que le Seigneur vous bénisse richement. Bwana wabariki sana. Gloire à Jésus, donnez une main d'acclamation appropriée. Kwa Yesu mmushangilie jinsi inavyofaa. Oh, alléluia. Alléluia. On peut sentir comment l'atmosphère est électrique. Tunaweza sikia gisi majira ni ya umeme. Que Dieu vous bénisse richement. Mungu awabariki sana. Je suis heureux de vous revoir ce soir. Nafurahi kuwaona tena jioni ya leo. Après 10 jours Kisha siku séparation. 10 ya kuachana. Le Seigneur m'avait dit, Mungu aliniambia, fils, mwanangu, donne-moi 10 jours. unipatie tu siku 10. Et j'ai obéi à cela. Na mie nilitii kwa ombi lake. Je venais juste d'arriver. Nilikuwa natoka tu kufika. Malgré la fatigue, Hata mchoko. j'ai dit je vais venir à l'église. Nikasema nitakuja kanisani. Que Dieu vous bénisse richement. Mungu awabariki sana. Je dis encore une fois que Dieu vous bénisse Mara ingine richement. Mungu awabariki sana. Il y a de merveilleuses choses Kuna mambo mazuri mazuri mengi dans le dépôt. ndani ya store. Ainsi, je ne prêche pas ce soir. Na hivi sitahubiri jioni ya On leo. va écouter le pasteur Capita va nous prêcher ce soir. Tutamsikiliza mchungaji Kapita jioni ya leo. Lève-nous debout pour écouter la parole de Dieu. Tusimame juu ya kusikiliza neno la Mungu. Elonga zala. Elonga zala. na kombo na Yesu na kombo na Yesu Oye baba so elonga zala. Elonga zala na kombo na Yesu na kombo na Yesu zala. Oye baba so elonga zala zala zala
Apamboli lingomba. Elonga ezala. Apamboli kobana. Elonga ezala. Abikisi bapasi. Elonga ezala. Adonisi molimo. Elonga ezala. Elonga Elonga ezala. Elonga Elonga ezala na kombo na Yesu. Elonga ezala na kombo na Yesu. Elonga ezala. Baba so elonga Elonga ezala. Elonga Elonga ezala na kombo na Yesu. Elonga ezala. Na kombo na Yesu. Elonga ezala. Apamboli lingomba. Elonga ezala. Elonga ezala. Elonga ezala. Elonga ezala. Eluwe Jésus. Loué Jésus. Et voulez racheter. Adorer les rois des rois. Il a vécu les péchés. Il a vécu même la tombe. Les souffles même les scénarines. Les défendus les eaux de mer. Pousse les cris de joie. Pousse les cris de joie. Dans la maison de Jésus. Loué Jésus. Je dis pousse les cris de joie. Pousse les cris de joie. Dans la maison de Jésus. Je dis Dieu béni ce soir. Dieu béni ce soir. Dieu béni ce soir. Oh, acclamez le roi de gloire. Zambe apambola yo. Mungu akubariki. Zambe apambola pasteur. Mungu abariki mchungaji. Amen. Tokotanga Daniel. Tutasoma kitabu cha Danieli. Tokotanga na Daniel chapitre 9. Sura yake ya 9. 1 jusqu'à 6. Mstari wa kwanza hadi wa 6. Après tokotanga verset 9 ukaka wana tokesi kuna 20 jusqu'à 25. Kisha tutasoma 20 mpaka 25. Frère Gosunganga, ozana français wana? Swahili. Tanga français. 9. OK. Daniel 9, 1 jusqu'à 6, puis 20 jusqu'à 25. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. La première année de Darius, ebandeli ya mbula ya règne ya Lusi, fils Darius, mwana ya Lusi, de la race de Médès, azalaki desi ya Médès, lequel était devenu roi du royaume des Chaldéens. akomaki mokonzi na royaume kuna. La première année de son règne, na ebandeli ya mbula ya liboso, moi Daniel, ngai Daniel, je vis par le livre qu'il devait s'écouler 70 ans. na moni na kati na buku ete mikolo ekei esali déjà 68 ans pour les ruines de Jérusalem. pona
kobebisama ya Jérusalem. D'après le nombre des années dont l'Éternel avait parlé à Jérémie le prophète. Kokokana na banombre ya mbula oyo Zambi asololaki na Jérémie mosakoli. J'ai tourné ma face vers le Seigneur Dieu Na baluki elongi epa na Zambi. afin de recourir à la prière et aux supplications Pe na bandi kobondela, pe kobondela. en jeûnant et en prenant le sac et la cendre. Pe kojene, pe kozwa saki kolala. J'ai prié l'Éternel mon Dieu Na bondeli Zambi na ngai, et je lui fis cette confession. pe na mibimisi mobiba epa na ye. Seigneur Dieu, O kolo na ngai, grand et redoutable, yo Nzambe makasi, toi qui gardes ton alliance yo ndo batelaka boyokani. et qui fais miséricorde à ceux qui t'aiment Osalelaka bato oyo balingi yo golu. et qui observent tes commandements, Pe baoyo balandaka mobeko na yo. nous avons péché, Tosala mabe, nous avons commis l'iniquité, tosalaki masumu, nous avons été méchants et rebelles, tokomaki mabe pe bato ya kela. nous nous sommes détournés de tes commandements Toboyi kotosa mobeko na yo. et tes ordonnances. Pe oyo yo komaki, Nous n'avons pas écouté tes serviteurs, toyokaki pe basali te. les prophètes qui ont parlé en ton nom et à nos rois. Basakoli oyo basololaki na kombo na yo pe na kati na bakonzi. À nos chefs, Na bakonzi na biso, à nos pères, na batata na à biso, tout le peuple du pays. bato nyonso ya mokili. 20. 20. Je parlais encore, j'ai prié, Na sololi lisusu pe na bondeli. j'ai confessé mon péché Na tubeli nano masumu na et ngai. le péché de mon peuple d'Israël. Pe masumu ya libota ya Israel. Et je présentais mes supplications à l'Éternel. Pe nazo présenter Nzambe, Et je présentais mes supplications à l'Éternel, mon Dieu, nazo lakisa ye mapasi na ngai liboso na ye. en faveur de la sainte montagne de mon Dieu. Pona na ngolu na ngomba ya kembo ya Nzambe. Je parlais encore dans ma prière Na sololi lisusu na babondeli. quand l'homme Gabriel, que j'avais vu précédemment dans une vision, Moto oyo namonaki ye Gabriel namonaki ye na vision, s'approcha de moi d'un vol rapide aye liboso na ngai bangu. au moment de l'offrande du soir. Tango oyo nazopesa mbeka ya pokwa, Il m'instruisit et s'entretait avec moi. abandi kolakisa ngai pe abandi kosola na ngai. Il me dit, Alobi, Daniel, Daniel, je suis venu maintenant pour ouvrir ton intelligence. na ye sikoyo nafungola o mayele. Lorsque tu as commencé à prier, Tango bandaki kobondela, la parole est sortie lilobe bimi. et je viens pour te l'annoncer. Amena, na ye kopesa yo maloba yango. Car tu es un bien-aimé. Ozali moto oyo lingami. Sois attentif à la parole Zala na bokebi na liloba. et comprends la vision. Pe ososola vision. 70 semaines ont été fixées sur ton peuple 70 semaines elakisami mpo na bato na yo. et sur ta ville sainte Pe na kati na mboka esatu pour faire cesser les transgressions mpo na kosilisa mabe et mettre fin au péché, pe kotia suka ya lisumu pour expier l'iniquité, mpo na kolakisa bosantu et amener la justice éternelle, pe komema sembo ya bonzambe pour sceller la vision et les prophètes, mpo na kokembisa emoneli pe oyo ya basakoli, pour oindre le saint des saints. mpo na kopakola basantu na basantu. Sachez-le donc, Hein? sachez-le donc. Yeba ete ezali molai, Yeba yango. yeba yango Et comprends, pe ososola. depuis le moment où la parole a annoncé que Jérusalem sera rebâtie, Tango balobaki ete Jérusalem bakotonga yango lisusu, jusqu'à loin au conducteur, ti na sika awa il y a 7 semaines. esali déjà 7 semaines, Dans 62 semaines, esali 62 semaines. les places et les fossés seront rétablis, Nyonso oyo balobaki esi ekokisami. mais en des temps fâcheux au nom de Jésus. Amen. Amen. Amen.
nakolinga toyemba ata muke Nitapenda tuimbe hata kidogo, nzembo yango eza na kati ya Bible, na nyimbo iko ndani ya Biblia, eza na kati na Psaume chapitre 142. iko ndani ya Zaburi sura yake 142. Ozo na Bible akoki kozwa yango, Mtu wote mwenye na Biblia ataipata mle. akoki ofungola kaka wana na Psaume 142. Anafungula tu ku Zaburi 142. Et ma voix, j'écris à l'Éternel. De ma voix, j'implore l'Éternel. Je reprends ma plainte devant lui. Je ruirai contre ma détresse. Alléluia. Mon esprit est abat au-dedans de moi. Tu connais mon sentier. Et si la route où je marché, ils m'ont tendu un pied. L'Éternel, c'est à toi que j'écris. Hey! J'ai dit, tu es mon refuge. Mon pardon sur la terre des vivants. Sois attentif à mes cris. Alléluia. Mon esprit est abat au-dedans de moi, toi connais mon sentier. Et si la terre où j'ai marché, ils m'ont tendu un piège. Avec je célèbre ton nom. Les J viendront m'entourer quand il m'aura fait du bien. L'Éternel écoute ma prière. Alléluia. D'esprit et d'âme, si Jésus, de moi, tu connais mon sentier et la route où j'ai marché. Seigneur Jésus, Bwana Yesu, les dieux de William Mungu wa Branham, William Branham, les dieux de la colonne de feu, Mungu wa nguzo la moto, les dieux puissants Kokera. Mungu mweza yote, mwezaji wa vita. Seigneur, Bwana, Yozali Nzambe, wewe ni Mungu kabisa. tout ce que tu as parlé, Yote ambayo ulinena tu es capable de réaliser. unaweza kuitimiza tu. Tout ce que tu as promis, Ile yote uliahidi, Seigneur, Bwana, tu es capable de réaliser. unaweza kuitimiza. C'est pourquoi, Seigneur, Ndio maana Bwana, nous sommes rassemblés de cette soirée tunakusanyika jioni ya leo pour que toi, ili wewe tu puisses manifester quelque uweze chose. kuzirisha jambo fulani. Seigneur, Bwana, Yondolobaki, wewe ndio ulisema que là où 2 ou 3 se wenye wawili rassemblent au watatu wanakusanyika à ton nom, kwa jina lako tu wewe, seras là, Seigneur. utakuwa pale Bwana. Aujourd'hui, Leo hii nous avons besoin tunahitaji de voir l'accomplissement de la kuona parole. timiliko la neno. Merci, Seigneur. Asante Bwana.
Bénis-nous, Seigneur. Utubariki Bwana. Assiste-nous, les dieux tout-puissants. Utusaidie Mungu mweza yote. Donne-nous la capacité Utupatie uwezo de comprendre ya l'état que kuweza nous vivons. kufahamu wakati ambamo tunaishi. Seigneur, Bwana, bénis l'interprète. bariki mtafsiri. Bénis l'église entière. Bariki kanisa mzima. Seigneur, Bwana, fais quelque chose de fanya merveilleux. jambo fulani ya ajabu. Merci, Seigneur. Asante Bwana. Je crois Naamini qu'aujourd'hui, ya kwamba leo tu hii vas réaliser quelque chose. utafanya jambo fulani. C'est pourquoi, Seigneur, Ndio maana tous les Bwana, problèmes shida yote à partir de maintenant kuanzia saa hii soient résolus. itatuliwe. Seigneur, Bwana, même les soucis de ce monde, hata ile susi ya maisha hii, les problèmes de ce monde, ni magumu ya dunia les hii, complications de la ile vie, mavurugano ya maisha, Seigneur, à Bwana, partir de maintenant, kuanzia saa hii sois élevé au milieu de nous. uinuliwe miongoni mwetu. Merci, Seigneur. Asante Bwana, Enlève-moi du chemin. uniweke kando na Toi-même, njia, tu puisses wewe parler. mwenyewe uzungumze, Parler à ton peuple, uzungumzie Seigneur. taifa lako C'est pourquoi Bwana. je prie Ndio maana naomba avec ferme assurance na ile uhakika wote dans le nom de Jésus-Christ. mujina la Yesu Kristo, Et Seigneur notre Sauveur. yeye ni Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amina. Zambe apambola yo. Mungu akubariki. Zambe apambola frère. Mungu akubariki ndugu. Bien-aimé, Zambe apambola yo. Mungu akubariki mpendwa. Frère, Amen. Zambe apambola bino. Ndugu, Mungu awabariki. Zambe apambola basai. Mungu awabariki watumishi wake. Frère, Ndugu, eloko eleki bénédiction zate. kitu ya kushinda baraka haiko. Bénédiction, Baraka eza mbongo te. haiko pesa, Eza pe mutuka te. na haiko kuwa na gari, Eza pe ndako te. na haiko kujenga nyumba. Eza de paix du Iko cœur. ndio amani ya roho. Est-ce qu'on Amen. dit mieux te? Je, unaamini ya kwamba Eloko zwa kimia. leo utapata amani? Est-ce qu'on dit bien go? Je, unaiamini? Zwa kimia. Upate basi kimya. Frère, Ndugu, omoni unaona eza na seul moto. huko mtu mmoja tu Oyo apesaka kimia. waletaka amani. Eza pasteur te. Haiko mchungaji, Eza ba président te. haiko wa raisi, Eza pe bato te. haiko batu vile, Mais eza nzambe. iko Mungu tu. Frère, Ndugu, eza na ba problème mosusu. kuna mashida zingine Oyo ambayo okoluka opesa forme eza te. utatafuta uputaye jina ipatikane. Ozoluka opesa yango forme. Huku unatafuta useme shida hii njo jina yayo nini, Ezangi forme. inakosa hata na jina ala umbo. Mais Jésus Lakini Yesu ayebi problème na yo. anajua ile shida yako mzuri. Ma sœur, Dada yangu, eloko nyonso etungisaka yo. ile yote inakuwa na kuzulumu, Ezala oyo oyebisa moto te. hata ile shida nyoyambiaka mutu. Lelo Leo hii Nzambe alobi napesa kimia. Mungu ananiambia nikupe amani, Zala na kimia. uwe na amani. Amen. Amen. Nzambe apambola yo. Mungu akubariki. Naza ndeko na yo. Niko ndugu yako, Mwana na yo lisusu. tena mtoto wako vile, Parce que awa kwa kuwa hapa nde na botami. ndo nilizaliwa, Nakomi pasteur. ninakuwa mchungaji Na nzela ya église. munjia ya hii kanisa. Njoo Frère, omoni ndugu, naona bato ebele watu wengi baza ko négliger prière en ligne. biko na zarau ile maombi ya mtandao, Yango eboti pasteur. ile inazale maombi nazaa mchungaji. Pasteur yo yaza vivant. Njoo mchungaji, huku mko naona hapa iko mbele yenu, Na nzela ya telefone kaka. iko tu munjia ya simu tu. Ne pasteur abondelaki Mchungaji aliomba pe église efungwami. na kanisa inafunguliwa. Nzambe apambola yo. Mungu akubariki. Awa Hapa nazo se sentir à l'aise. niko najisikia rahisi kabisa, Po naze pa na biso kwa kuwa niko kwetu, epa na ngai kwetu hapa, epa tata na ngai. kwa baba yangu Soki hapa. nasali erreur ya Kama kokorigenga mimi nafanya makosa atanisaisha, na ye nde awa akorigenga. nakuja hapa juu aweze kunikosoa. Amena. Amina. Nzambe ayebisaki nga na mema sije yango batie te. Mungu aliniambia nilete kichwa ya mahubiri, Bakomi yango te. awaiandike. Ezali Iko le temps wakati, comme le temps de Daniel. wakati inayofanana sawa na wakati wa Danieli. Frère, eza temps Iko wakati oyo ambayo ekokani na tango ya Daniel. inafanana na wakati wa Danieli. Frère, na tango ya Daniel, Wakati wa Danieli, Daniel azaki prophète. Danieli alikuwa nabii. Moto abotamaka prophète. Mtu anazaliwaka na iko nabii. Est-ce que bozoka ngai? Je, munanifuata? Moto frère Mtu abotamaka mosakoli. anazaliwaka iko nabii tayari.
Danieli abotamaki mosako alizaliwa iko nabii, akuti basakoli basi baprofetise anakuta wanabii wengi walishatabiri mbele yake, bapesi deja lisakoli walishaleta unabii. Yeye na age ya 12 mu miaka 12 abandi kotanga, anaanza kusoma, amona pe Jeremie te, na hayawahi kumwona Yeremia na macho yake, amonaka ete hayamuonaka me Yeremia, amoni nde makomi, lakini anaona njoo maandiko. lokola ngai na yo Jinsi mimi na wewe tomona Branham te, hatukumwonaka Branham ana kwa ana, me tomoni makomi, lakini tunaona maandiko. eza bongo te. Haiko vile. Frère Danieli huyu atangi boye, anasoma, amikuti aza deja na boumbu, anagundua kama anajikuta isha kwa ndani ya utumwa, parce que Israel, kwa kuwa Israeli babimi na boumbu, wanatoka mutumwa, olio batosa Nzambe, pasipo kutii Mungu, basongi su na boumbu, wanarudia tena mutumwa. ezalaki échec, Ilikuwa ni kufeli tu, ezalaki échec. ilikuwa maanguko. Nzambe alobi ete Mungu anasema na délivrer peuple oyo acha nikomboe taifa hili, bakende kobika na kimia, wende waishi katika amani. bakomi na désert, Wanafika jangwani, asali na bango boyokani, nayo wanasikilizana, bokosala bokosala utafanya hivi hivi na hivi. tokosala. Ndiyo Bwana, tutafanya, Tukosala. tutaifanya Bwana. Après Kisha balepe mana, na wanakula na mana, balepe biloko alola, wanakula vile vile chakula yenyewe walipanda wenyewe, ange balambeli bango, wamalaika wanawapigia chakula. après Kisha babuki mibeko, wanavunja patano walikuwa na Mungu. Nzambe asisite Jérémie, Mungu sasa anazusha Yeremia, alobi anasema délivrance ya liboso ile ukombozi ya kwanza ekokaki te, haikuenea kabisa Mbona nini? kisivyofaa. Juu ya nini? moto na lola azalaki na avocat te, Ule mtu wa mbinguni hakuwa na muamzi, mtu azalaki na avocat na lola hakuwa na te. mtetezi kule mbinguni. Est-ce que mozolanda ngai? Je, munanifuata mzuri? Daniel ayekotanga mikolo Danieli anakia kuhesabu siku oyo Jeremie alobaki, ambaye Yeremia alisema amikuti etikali 2 ans, anakuta inabakia tu miaka 2, basi basali deja 68 ans. walishafanya miaka 68. Habi me makambo eza solo ya Anasema hii mambo ni ya kweli. natuna na Nzambe. Acha kwanza nimuulize basi Mungu. Frère, Ndugu, batunaka Nzambe na prière. wanamuulizaka Mungu mu maombi. Est-ce que bozoka ngai? Je, munanifuata? Frère, Ndugu, batunaka Nzambe na prière. wanamuulizaka Mungu mu maombi. Soki makambo ezobonga te, Kama mambo yendeke, tuna Nzambe. muulize Mungu. Haleluya. Nzambe Mungu natana biso kwa wakati wetu huu azosolola na moto nyonso. iko naongea na kila mtu. Danieli siku wiki 17 ya Danieli. Page 21. Ukurasa wake 21, Paragraphe 87 à 90. ile kifungu yake 89 mpaka 90. Ok. Oh Dieu, Oh Nzambe, s'il y a un temps où nous aussi soki ekoki kozala na tango oyo biso tozali, nous devrions nous mettre en prière, eza tango ya prière oyo. c'est bien maintenant. Frère, Ndugu, ta oyo wakati ambayo nde ta ya prière oyo. ndio wakati wa maombi hii Parce que tunafikia hapo. makambo nyonso elobama, Kwa kuwa mambo yote ilishasemekana Bokomona mbele, guerre. mutaona mavita, bokomona boye, mutaona mambo hii, bato bakozala watu boye. watakuwa na tabia hii. Est-ce que ezomonana Je, te? haionekane waziwazi? Bana bakotelemela bapara, Watoto watakuwa wazushi kwa wazazi wao, libote ekozala boye. nani itakuwa hivi? Lelo oyo Rwanda na Congo ekomi lokola baenemi, Leo Rwanda na Kongo nakao kama waadui, Uganda na Congo ekomi baenemi. Uganda na Kongo na kwa waadui, Me na kala lakini zamani bazalaki baami, walikuwa warafiki. ezalaka pays moko. Ilikuwa ni nchi moja tu. Nake na Rwanda nakuti na barabara, Naenda Rwanda nakuta na barabara, Mobutu batie kombo na ye, Mobutu anatia na jina yake Na barabara, monima na ye sana Rwanda. monima ilikuwa kule ku Me Rwanda. lelo oyo Lakini leo hii peuple na peuple taifa na taifa bakotelemelana, wanapigana. etikali nini Inabakia nini sasa okokisama? ambayo inaomba itimilike? Mokili ezoluka, Dunia iko natafuta Nzambe ya solo azali ule wapi? Mungu wa kweli yupi? Bana na Nzambe bazali wapi? Watoto wa Mungu wa kweli wako wapi? Sikoyo Sasa okuta eglise nyonso utakuta kanisa yote bazose konsakre kaka kotonga, biko wanajikutia tu mambo ya kujenga kanisa, kisala, kupata makazi, mabala, kuoa na kuolewa. siko alevema. Sasa kunyakulivu, amujiulize juu yake.
alevema kasi. Sasa unyakulivu amujiulize Parce basi. Bible lobi ete Na Biblia inasema bao baza viva wale wanao wako hai bango nde bakopressione. hao ndio wenyewe watasukuma mambo ya ifanyike. Tokende frère. Car nous qui sommes son vrai serviteur, Frère, soki oza mosali ya solo. nous pouvons voir par les lettres de l'apôtre, Frère, toki komona na lettre ya baapôtre. par le Saint-Esprit qui nous met en Na garde, nzela ya cet esprit azolakisa biso. que nous sommes au dernier jour. Est-ce que odibi yango? Je unayamini? Ma sœur, Dada, tango oyo wakati huu eza tango ya distraction te. iko wakati wa kuzubaa tena. Oki kozala mosantu na église. Unaweza kuwa mtakatifu mukanisa, Mais nalola kasi. lakini sasa mbinguni kweli uko mtakatifu? Pasteur atapi hiyo. Mchungaji Atapi hiyo. mchungaji anakutapa, anakupenda sana. Wana vrai chrétien. Ule Mkristo wa kweli Wana ule. musali ya solo. Ule ni mtumishi wa kweli. Lola kasi. Sasa mbinguni viko nasema vile. Le Saint-Esprit le dit. Frère, cet esprit alobi boyi. Dans les derniers jours, Na tango ya suka. les hommes seront emportés, Bato bakomemama. enflés d'orgueil. Oyoki ya? Unafuata? Frère, na tango ya suka. Wakati wa mwisho Bato bakozala na orgueil. watu watakuwa na kiburi. Olingo eza te. Upendo haiko tena. Frère, lelo Leo hii awa soko za na mutuka nde okokopere na bato ya mutuka. hapa, kama uko na gari njoo utakuwa na rafiki ya watu wa gari. Yo oza na mutuka te. Kama huna gari wewe, Bakomema te. habata kuona hata kuona. Frère, Ndugu, o nyonso ozomona ya mokili. ile yote uko naona ya dunia hii Eza muke par rapport na ya Jésus. iko kidogo sana kupitia na ile Yesu anakutayarishia. Kolula moto te. Usitamanie mtu O fulani, nakoma lokola o wana. ukwe sawa fulani, Na bala na boye. na mimi yoane hivi. Comparaison na yo kaka na makambo ya mokili. Wewe unatafuta tu mambo tu ya dunia tu ya dunia. Oko se compare na lola te. Wewe hautajilinganisha na mbinguni. Tokende frère. Aimant le plaisir plus que Dieu. Bato bakolinga masano. Soki église babi bopambola makuta. Ile ndio watu Tubela wanasema bien. mbarikiwe. Pale wanaruka wanafurahi. Ata tolobi opambola mawa. Hata tunasema mbarikiwa. Okosepela. Utafurahi Mais lakini ozwi pe mbongo. unapata vile pesa, Ozwi pe na mutuka. unapata gari, Ozwi pe misala. unapata kazi. Lola. Kule mbinguni viko aye. Osi oyoka na ye. Je, ushasikizana naye? Awa. Hapa Na ye komema yo sala calcul ya vie na yo. na kubeba uweze kujua hesabu ya maisha yako. Frère, tosala calcul. Ufanye hesabu. Parce que frère Branham alobi Kwa kuwa ndugu Branham anasema tao tozobika wakati ambapo tunaishi eza ta moko ya aveuglement. iko wakati wa upofu. Bato baza aveugle. Watu ni wapofu kabisa. Alobi nazomona Anasema niko mais naona azomona te. lakini yeye haiko naona kitu. Daniel moto moko Danieli mtu mmoja tu achangeaki loi ya Babylone. alibadilisha kanuni ya mji Babiloni. Est-ce que vous avez ngai? Je, uko nalifuata vizuri? Moto moko frère. Mtu mmoja tu Na royaume ufalme mzima, na lettre ya mosakoli Jérémie na ile barua ya nabii Yeremia a changé nation. anabadilisha nchi mzima ya Babiloni. Lelo yo Leo hii bato bazobanga. watu wako wanaogopa. C'est la frère. Chunga ndugu, Zwa. L'événement moderne. mambo ya kisasa iliyowekwa wazi na unabii. 113. 113. OK. 113. 113. Les événements modernes sont rendus clairs par Mambo ya prophétie. siku inaonekana wazi na unabii. Mais maintenant, Sikawa je crains. nazobanga. C'est une remarque difficile à faire. Nazobanga koloba makambo oyo. Un de ces jours, Mokolo moko on va me fusiller pour ça. okobeto ata masasi. Frère, makambo nazoloba awa Mambo yenyewe kunasema hapa eza nzambe. iko Mungu. Lelo yo Leo biso ba pasteur to échoué. sio wachungaji tulishaanguka, tunashindwa. Échoué frère. Tunashindwa. Mokili oyo Dunia hii nzambe apesa yango na maboko ya moto. Mungu aliipatia mikono ya mwanadamu. Est-ce que vous avez Je, unanifuata kweli? frère? Ndugu, Aucun changer loi ya monde oyo. unaweza badilisha kanuni ya dunia mzima hii. Bible lobi la prière changer. Biblia inasema maombi inabadilisha hali ya mambo.
nyonso ezaka priere yango ezaka mpona malade. Unazania maombi ni ya kuombea wagonjwa tu? Toki kosala pe priere mpona pays na biso. Unaweza fanya maombi juu ya nchi yetu. Bamasakre bato bazokufa pamba boye. Hii mamasakre kunafanyika watu wanakufa bure. Après yo lobi naza na Nzambe. Kisha unasema niko na Mungu. Obondela te. Na usiombe. Toke de frère. Mais souvenez-vous de ceci. Bokanisa eloko oyo. Les églises sont ensorcelées. Oyoki e? Unasikia kanisa? Église lokami. Makanisa yanalogewa. Frère, basali balokami. Watumishi wa Mungu wanalogewa. Batikali kaka bozui. Wanabakia tu ni mambo ya dunia, pesa, mais batuna lola te tango te. Lakini kule hawajue mambo ya mbinguni. Siko alefema soki yeye. Sasa kama kunyakuliwa inafika. Frère. Biblia inasema soki totali kama tunaangalia après 2000 sakana finima. Kisha miaka 2000 kuna kuwaka jambo kubwa linafanyika. Depuis Nzambe akelaki moki. Tangia Mungu aliumba dunia. Après 2000 kisha miaka 2000 jambo kubwa linafanyika. Mai salimaki. Na mai garika ilikuja. Noe ayaki. Noa akakuja. Apesi message. Analeta ujumbe wake. Batu bayoki te. Watu hawakusikia. Membule noki. Na pale mvua ikanyesha. 2000 miaka 2000. Après wana kisha pale jusqu'à Jésus. Mpaka kwa Yesu. Jésus aikobotama. Yesu anakuja kuzaliwa. 2000. Miaka 2000 katikati ya yeye na Noa. Depuis Jésus. Tangia Yesu. Ti lelo. Mpaka leo. Tosali combien? Tushafanya miaka tena ngapi? Lelo tosali déjà 2000 leki. Tushapitisha miaka 2000. Soki tosali kama tunafanya 2 esali 6 inafanya miaka 6000. Esali 6 jours ya Nzambe. Inakuwa miaka 6 ya siku 6 ya Mungu. Esenge église epema. Inaomba kanisa ipumuzike yake. Tozana 7e jour. Tuko siku ya 7. Toyebi te date na heure. Hatujue wala siku wala saa. Boni distraction boye. Mbona tunazubaa hivi sana? Ata jeune ya mokolo moko zolonga te. Hata kufunga chakula siku moja hauwezake tena. Toke de frère. Les églises sont ensorcelées par ces conseils écuméniques. Frère, ba église elokami na ba conseil. Okuta ba pasteur ba osala ba réunion ministérielle. Wale wachungaji wanafanya réunion ministérielle. La tunalobaka ngona église na ngai. Mimi nisema hayo mkanisa yangu. Jour bokoyoka na ningina kene na réunion ministérielle obaka ka Bunya. Siku mtanisiaka naenda ku réunion ya wahuduma, uyue nitendea njoo Bunya. Soki place mususu kama ni place nyingine na kedete. Mie mtanisikiaka naenda kule. Pona nini? Juu ya nini? Ezaka ka koswana. Iko njoo vita. Babengi ata prophète te. Aba mwitake nabii. Frère, ata batu wa katolike. Hata watu wa katoliki. Baza na ordre. Wiko wana utaratibu. Meme ba témoin. Hata wa témoin de Jéhovah. Baza na ordre. Nao wiko na utaratibu. Mais biso batu ya message. Lakini si batu ya ujumbe. Tozoyeba te wapi message bimaki. Hatujue hata wapi ujumbe. Na wapi ezokende. Na iko naendea wapi. Il vous entraîne directement là-dedans en disant Pumbwa frère 100 aussi sanandako 100 paragraphe 100 Santos Obrasina. Même brochure paragraphe 100 Bon supporter ngaye. Remarquez frère boyo kelanga piko. Amen. Munivumilie. Naza mwana na bino. Niko mtoto wenu. Ezaka kandenge na zoyoka. Ni vile tu kisi niko nasikia tu. Tokeni. 100. Remarquez. Nous constatons aujourd'hui que les gens, il y a bien des gens qui ne peuvent vraiment pas croire ça. Mambo yenyewe natafuta kuko watu wenye hawatapenda kuamini. Lakini Branham yeye ndio alionaka njia ya kupitia. Sisi tuko na mufata Branham. Soko deviese bato. Kama wewe unapeleka batu. O deviese bato. Unapeleka pembeni. Yeba ete. Ujue mzuri. Ukozwa lukumu. Wewe utapata sifa. Ukozwa mbongo. Utapata na franga. Ukozwa lokola Billy Graham. Utakuwa sa Billy Graham. Melola. Lakini mbinguni. Soko yoki Branham ete. Kama ufate Branham. Alevema 0. Iko sifuru kabisa. Token. Okay.
même déjà remplis de l'esprit. eta bato batondisami na molimo. Je vais vous dire une chose Nazoyebisa bino likambo awa. que vous allez trouver dur à avaler. Bokoyoka makasi komela yango. Le baptême du Saint-Esprit Bateme ya molimo mosantu ne veut pas dire que vous allez entrer. e Branham ndio alobi Branham ndiko nasoma anasema oh nabatisami na molimo nabatizwa na roho natondisami na molimo. najazwa na roho. Eske ozotosa mosakoli? Je uko na tii nabii? Ne veut pas dire que vous allez entrer. ezoloba te tokokota. Pas du tout. eza bongo te. Pas grâce à ça. ngolo eza wana te. Ça n'a rien à voir avec votre âme. wana eza ta na lolenge moko te na molimo na yo. C'est le baptême. eza kaka bateme. Vous voyez? omoni ndenge toza wa Unaona kisi tuko? molimo kokokita. Ile roho iko na shuka. ezala bapagani bakosepela. Iko hata wapagani nao watachamuka. ezala bato oyo batubeli te. Hata wale wafanya zambi. bakomona ete toza na Nao lola. watasema tuko na mbingu na mbingu wanachamuka. eza molimo wana. Iko roho ile. me molimo wana Sasa ile roho esengeli kota na kati ya moloko. inaomba ingie ndani ya nafsi. ntango ekoti Wakati inaingia ndani ya nafsi nokoyoka ndio utasikia, baposa mabe esili. utaona na nia ya kufanya mabaya inaisha. Haleluya! kati na yo Ile iko ndani yako, okoyoka utasikia bolingo ya lola. ile upendo wa mbinguni tu. yo olingaka nini nani? Wewe unapenda kwa nini weye? olingaka nini? Wewe unapendaka njoo nini? Sois frère. COD. Combien? COD. Page Mwenendo utaratibu. tome 2. Paragraphe, page 814. Iko kurasa 814. Page wana. Page. Oui, 814. Paragraphe 7 jusqu'à 10. Kifungo yake ya 7 mpaka ya 10. Nazo natei nanu te. Il y est dit ceci. Alobaki boyi. Les Beatles s'interrogent à propos d'eux-mêmes. Beatles. Des groupes à musique. Alobi groupe ya miziki. Les Beatles. Ezana batu musu bazana miziki. Gora- Azana tala. Biko na batala. Tala na ye. Tala yake Azo memango lokole komi commerce. anaifanya kuwa sawa vile biashara. Zame ndia pesa kiyo yango. Mungu njoo alikupatia ile tala uko nayo. Tokende frère. S'interroge à propos d'eux-mêmes et ne trouve aucune réponse. Frère, bango moko tala boye. Kwangu Ata moyen ko reprocher ezate. unamuna kupata igisi ya kuweza kupata jibu haiko. Pasteur atali. Mchungaji Ye anaangalia kaka ndia zana tala. igisi yeye kuna zawadi Ye ndia yake. yebi ko arranger baso. Anajua kisi ya kumixe masauti, Mais vie ezate. lakini maisha ya Ukristo haiko. Atiki kaka. Mchungaji anamwacha tu. C'est incroyable. Eza eloko yo incroyable. Absolument incroyable. Ezali matata. Déclare omoni église ndenge za. Unaona kisi kanisa iko hapa. Eza na bato musu pasteur azo supporter bango. Kuko watu wengine mchungaji kuna bavumilia. Atali bobo akobongwana kaka. Anaangalia anasema tu Akobongwa huyu na atabadilika tu, atabadilika siku hiyo. Akobongwana te. Atabadilika ule. Eseka ko chasser ye. Inaomba kumtupa nje. Incroyable déclare Derek Taylor, Frère, eza matata koloba. l'attaché de presse des Beatles. Et Mutu wa habari ya ile wenge muzika. moto moko matata frère. Bato bazana tala ya koyemba. Tala ya kobeta muziki. Wale wanayopiga kinanda kuimba. Omona Utaona na composition komi lokola azozo yango epa ba Mike Kalambai. huyu unafanya ile composition sawa tu Mike Kalambai. Kutikisika, kutimuna, kurukaruka. Soki balobi okoyemba te. Kama wanamwambia hautaimba, Jour wana akokulunganisela biso baso. ile siku ataturaribishia mixer. Est-ce que mzoka ngai? Je, uko unanifuata? Frère, nazomema osala calcul ya vie na yo. Niko nakwambia ufanye hesabu ya maisha yako. Sala calcul. Fanya hesabu. Otikali na combien awa? Unabakia na siku ngapi hapa kudunia?
Voici ce Pumbwa frère. twende munani. N'est-ce pas ce qu'il a dit? Eh, ezabongo tende sali. Plusieurs viendront à moi ce jour-là Jésus a lobby, bato ebele bakoya. et diront, Bakoloba. Seigneur, Kolo. n'ai-je pas? Ngayoyo. Voici maintenant, Ngayoyo. ne voyez-vous pas que vous ne pouvez pas vous fier aux campagnes de guérison? Eh? Wo- Zambe. Mungu Ngayoyo. mie huyu Nayembaka o. nilikuwa naimba Na memaka batu na priere o. nilikuwa naombea watu Na teaka. na nilihubiri Parce que vile. lelo yo, Sasa siku hiyo ya leo eza pe na faux iko prédicateur. vile wahubiri wa bongo, Akutani na Nzambe te. yeye akutana hata na Mungu, Mais azoya pastere. iko pale mchungaji Nayoki mhubiri moto. Nayoki moto. nasikia moto kuna wake inachoma. Frère. Ndugu, Moto ya lole tumbona motema. moto ya mbinguni iko na kuchoma muro. Est-ce que bongo ndi appelle ezalaka? Je vile ndio wito na kuwaka ya mhubiri. Kutana na Nzambe. Hivi ni kukutana na Mungu. Apesa yo commission. Akupatie utume wako. Oh, nazoyoka. Niko nasikia. Bon, Nzambe abiso nini? Mungu alikwambia nini vile vile nasikia moto muro? Okomona pasteur atali boye. Utaona mchungaji anaangalia. Lokwa na bandaki église kuna. Kisi alianza kanisa kule. Batei baelinga. Na pale wale wahubiri wananikuia mbio. Ozo souffrir. Mungu nateseka. Tuwe kusungayo. Tunakuja kusaidia. Ngapi nazo souffrir te? Mimi naambia mimi siteseke. Nazo souffrir te? Mimi siteseke. Soki mwasi akoti libala. Kama mwanamke anaingia mbunyumba. Eloko ya kukonfirme ye. Kitu ya kumdhibitisha yule mwanamke. Abota. Azale mbatoto. Frère. Ndugu. Omoni pasteur. Unaona mchungaji? Kutu aboti yote. Kutu aboti yote. Kwanza hakukuzala hata. Yo solo ba. Papa na ngana aboti ngai. Unasema ni baba yangu alinizala. Abota kio na prière ni. Alikuzalaka na maombi gani? Parce que Seigneur abota moto lokola ye. Inaomba azale mtu mwana mfanana. Yo chena katate. Wewe au mfanani hata. Boni. Bavie. Bo pardonner ka bavie. Munisamee bakubwa yangu Bavie bo pardonner ka. Munisikilie huruma. Mais Nzambe. Ni Mungu tu. Toke les frères. Vous ne pouvez pas vous fier à aucun signe de ce genre-là. Kotia elika te na basigne na yo. Usitie tumaini yako mwa ile mishituko. Lokola parla kalange. Kisi wanaombea wagonjwa. Lokola teaka. Kisi mimi nahubiri yaka. Neno lesie yebingai. Mbinguni nanijua. Waneza signe te. Ile haiko alama hata kidogo. Signe ya liboso. Alama ya kwanza. Ezane kobongwana. Ni kubadilika. Kobongwana frère. Kubadilika. Yo bongwani te. Wewe uokoke hata kuokoka. Siko kobongola nani? Sasa wewe utaokoa nani? Ma sœur. Dada yangu. Teko nanga mwasi. Dada yangu. Soyebi secret so bombe la frère wa. Sunayua siri nyoko nafichika waambi yake ndugu kule. Meme pasteur ayebi yango te. Hata mchungaji wako hayuake ile siri unafichika. Ndugu. Ezana batu bazao. Kuko watu wanayala tele hapa. Ezana mabote ezana mubulu. Kuko na majamaa yeko la kiburi na fujo. Bazo boya hata kuweza pasteur. Wanakatala hata kuambia mchungaji shida. Kwa garder gloire na yeye. Jua achunge heshima yake. Etalio. Inakuangalia bwana. Lola. Mbingu. Okotikala. Sahabu. Tokende. La seule chose à laquelle vous pouvez vous fier, c'est à l'ainsi dit le Seigneur. Oyokia. Unafata? Frère. Biso si. Tokokangama kaka na oyo Branham alobi. Tuye tambatana ndio na ile tu Branham alisema bwana. Ata na sosolite. Ata kama sifa. Nena kaka. Naamini yangu tu vile. Mase. Ndugu ya dadangu. Branham alobi Branham anasema libala na ndako na Nzambe. Ile bunyumba uwe ndoa ndani ya nyumba ya Mungu. Yo biteka si wana ba frère bazomona ngate. Wandugu ba frère bazomona ngate. Wandugu hawiko naniona njoo dada yako nasema bandugu abanioni hata. Ubandiko luka ba makangu. Unaanza tafuta mabitu gani? Babala. Unaanza tafuta babala.
ozana bango soki 15 uko nabo kama 15 na kitu. atoye awa Hata unakuya hapa lola unachamuka, mimi niko zero. sababu c'est ainsi dit le Seigneur qui vient de la Bible. Frère, ainsi dit le Seigneur et uti na Biblia. Amen. Maintenant, Sikawa. Église, yoka. c'est exactement là que j'ai essayé de vous garder. Oyoki Unafuata? bisiko yo pasteur azomema yo. Ifasi nya mchungaji kuna kubeba. Soki alobi prière. Kama asema maombi. Molimo nde yebisi eti. Roho namwambia maombi. Mokola kutana kana nzambe uzalaka. Siku alikutana na Mungu, wewe ulikuwa kama mshahidi. Yalobi prière. Yeye anasema maombi. Mchungaji. Yepe Azamu mubali na ngai. Aboni bwana yangu bo nitafanya. Baba na ngawana. Ni baba yangu ule. Ndiko na ngawana. Si ndugu yangu ule. Akobondela gapo na ngai. Ataniombea tu. Etalio. Inakuangalia. Etalio. Inakuangalia. Lola. Unaona mbingu? Lola. Mbingu. Lola. Mbingu. Eza moto na moto akokomba. Iko ni mtu apigane vita yake ye mwenyewe. Eske zoka kumbi tozana haja ya kurone. Tuko ndio mkizazi ya kupigwe kwa taji. Eske nibiago? Je, unayamini? Pre haja oyo. Kizazi hiki. Eza haja nzambe. Iko ni kizazi ambapo Mungu azo kurone eglise. Yeye iko naweka taji kwa kanisa lake. Soko la dit conduite esprit. Kama unaanza Olandi conduite esprit. Unafuata mwongozi wa Roho Mtakatifu, okozwa kurone. Utapata taji. Amen. Leo bato ebele balingaki bamona yango. Watu wengi walipenda waione. Mase dada yangu, leo eza tawo puissance Seigneur ekaya ba Pierre. Inaomba nguvu ivuke wa Petro. Est-ce que mzola dagai? Je, unanifuata kweli? Frère Branham alobi ndugu Branham anasema eza tata ya kotiela batu maboko te. Haiko tena wakati ya kuwa natilia batu mikono. Wana eza system ya babatiste. Iko wakati wa wale wa Batisti. Eza tango ya koloba. Iko wakati wa kunena neno. Moto antimi yango. Na mtu anaiamini. Pe comme les réalités. Na inajifanya kinaganaga. Eza tango ya realite. Iko wakati ya mambo kugusa na mkono. Ange azana musala. Malaika iko ndani ya kazi. Est-ce que tu yango? Je, unaamini vile? Mase dada yangu, na veta yo niko nakwambia tao Daniel alingaki amona. Wakati ambao Daniel alikuwa atafuta aone. Oyo age oyo. Hii kizazi nyetu kwamo. Age de l'épouse. Kizazi ya bibi harusi. Frère, mwasi mwanamke ayebi secret ya mobali. Anajua siri ya mume wake. Ayebi ndenge mobali azalaka. Anajua gisi mume wake anakuwaka. Frère, mwasi na ngai mke wangu mimi ayebi ngata na solo. Ananijua hata na harufu. Est-ce que zoka ngai? Unanifuata kweli? Moto ayebi yo frère. Mtu anayekujua wewe ndugu. Eza pasteur? Haiko mchungaji? Eza ni mwasi na yo. Bibi yako si ndio anajua wewe uko nani? Ayebi yo Pierre. Anakujua mzuri mzuri. Est-ce que so bongwani? Je, wewe ulishaka badilika frère? Mase? Je, dada yangu, mobali na yo. Mume wako. Est-ce qu'il a témoigné? Je, anaweza kushuhudia? Témoignage ya na église te. Hapana ushuhuda kwa kanisa hapa. Hapana. Ebanda na ndako. Ianzie tu kule kwenu kunyumba. Sala calcule ya vie na yo. Hesabu maisha yako. Depo ndimeli. Tangia wewe uliamini. Eloko nini ebongwani. Kitu gani nye ishaka badilika maisha yako? Soki Jésus ayelelo. Kama Yesu anakuchomokea leo. Okozala wapi? Wewe utaenda wapi? Est-ce que uzali wana? Je, uko pale? Uzali wana? Uko pale? Oligi totanga prophète. Unapenda tusome nabii? Totanga yeye. Tumusome. Tanga frère na ligna Suisse. Tusome. Maintenant l'église c'est exactement là que j'ai essayé de vous garder. Église Branham memaki yango na liloba. Mes enfants. Bandeko na ngai lokola Branham azobenga biso bana na ye. Et si jamais soki mokolomoko il m'arrive quelque chose ekomeli ngai et que Dieu m'enlève de cette terre. Frère, soki lelo oyo Nzambe amemi pasteur. Kama Mungu anamubeba mchungaji leo. Nzambe akomemela ye charge na ekuna. Anambebea ile mzigo yake kule. Siko akotalisa ye batu. Atamuonesha batu. Branham pe Nzambe amemaka ye. Branham naye Mungu alimubebaka. Agide batu panda bazanie. Anaongoza watu miaka na miaka. Nzambe alobi tala batu zokamba. Mwanaambia angalia batu beuko naongoza wewe. Ase bangoyo njoba. A regretter. Anajuta kujuta. Frère, ndugu, soki Nzambe afungoli yo miso. Kama Mungu anakufumbua macho.
Nzambe afungoli pasteur alobete. Mungu afungula macho, anaambia mchungaji angalia ule ndugu ule. Angalia ule ndugu ule. Azana mission ya eglise oyo. Iko na shabaha ya kanisa hili. Akwesa moto. Iko na shabaha ya kuweza kuangusha mtu hapa mwa kanisa. Ndugu. Lelo soki Yesu akitia. Kama Yesu anachomoka hapa leo. Akozwa nani? Atamubeba nani aende naye? OK. Souvenez-vous de ceci de tout votre cœur. Tenez-vous-en à cette parole. Frère, liloba neno eza odesi ya moto nyonso. Iko juu ya kila mtu neno. Eza la papa na yo. Hata ikwe baba yako. Elekie. Neno na mushinda ye. Esko soka ngai? Je, unanifuata kwa makini? Eza la mobali na yo. Hata ikwe mume wako. Liloba eza likolo na ye. Neno na mushinda na mbali. Biso nyonso awa. Sie bote hapa. Toza domine na liloba. Tunatawaliwa ndo na neno. Frère. Ndugu. Omoni unajua? Puissance également ile nguvu ya upotevu eza makasi koleka moto iko inamushindaka mtu nguvu kaka nzambe asunga yo Mungu ndio akusaidie tu uko bimia na kati na problem tu utoke ndani ya matatizo parce que tilelo kwa kuwa maisha leo katolike eza na batu katolike kuna batu tele est-ce que mzoka ngai je unanifuata c'est pas que eza na batu c'est pas que na jana soko yebisi bangwete boko keneli felo bakondima kama unabambia mtaenda kuzimu batakuitikia kweli bakondima bataitika lelo yo lei confiance zesu na l'église était hakuna tena tumaini mkanisa hakuna kuaminiana wandugu na wandugu wevi tu trois sortes ya bakroya wale mtindo tatu ya waamini to evite soki bakroya bakomi combien selon 100% ya pusa kufuatana na ile 100% tu kama waamini wa kweli wako ngapi ndani frère komi kobanga ata kuangaje ba frère ndugu iko naogopa apatie bandugu bengine kazi ndeko azobanga ata kosola na ndeko atamsa kotiela nga karua iko na katala ata kuongea na ndugu yake jo naogopa atamtilia sumu poison ekoti na église baro inaingia na mkanisa frère attention afanya angalisho ndugu mission na yo sababu yako yeye ukuleta hapa zambe atangi yango etikali muke Mungu iko na kuangalia iko na kuhesabilia masiku na bakia kidogo osufri bana nzambe trop ulishatesa watoto wa Mungu sana wewe ekomi taoyo inakuwa wakati sasa ya kurekipere royaume na kuweza kuvamia ufalme Mase, dada yangu, réclamer droit na yo. uweze kudai haki yako. Moto na moto a réclamer. Kila mtu adai haki yake. Eza tangu ya kutuna nzambe. Iko wakati wa kumuuliza Mungu. Nzambe. Mungu. Ngana na sina ndimeli yo. Nilisha kuamini Mungu. Natiki masumu. Nilisha achana na dhambi. Natosa kaliloba. Mimi naheshimiaka neno. Mais jusqu'à maintenant. Mpaka leo hii. Ndege nini bavazo bazo sufringa. Namna gani wale wajirani kunanitesa? Frère, eloko nyoso ezangi sio kimya uzana droit ya kureklamer. Ndugu, yote nina kwa sasa amani uko na haki ya kuidai na kuuliza Mungu. Eza droit na yo. Iko haki yako. Est-ce que mzola nagai? Je unanifuata? Eza tango ya kaliki. Iko wakati ya kuhesabia masiku. Zamba salelio nini? Mungu aisha kutendea nini? Parce que Bible lobiete. Kwa kuwa Biblia inasema akotikala na nyongo ya moto te. Hatabakia na deni ya mtu yeyote ule. Akotikala na nyongo ya moto te. Hatabakia na deni ya mtu yeyote ule. Yo bateli liloba. Wewe unachunga neno. Na classe baninga bakomi de vierge. Basi nyewe rafiki yako, wenzako wanawake wanabikiriwa. Mais yo lakini wewe jusqu'à maintenant za vierge. Mpaka leo wewe ungali bikira unajichunga. Sasa olingi nini? Wewe unapenda nini? Réclamer mobali te. Sudai basi bwana yako Mungu akupe. Obi olingi libala te. Hawa upendi bunyumba. Tamsoza na esprit ya nani? Ya nani anuarite soki Maria. Labda wewe na roho ya anuarite. Nenga peta. Parce que ba esprit ya catholique ezali hao. Sawa ni maroho ya katoliki hapa ya Bamasere. Masere. Ukomi na age ya libala. Unakuwa na miaka ya kuolewa. Ya pasteur. Umwambie mchungaji ukuye mwambie. Nzambe atinilanga mubali. Uniombee Mungu anitumie wangu. Na eglise nzambe ayoka mtu moko. Kanisa Mungu anasikia mtu mmoja tu. Est-ce que mzoka ngai? Je, mnanifuata? Moto na moto a réclamer loko azangi. Kila mtu aweze kudai yeye anakosa. Est-ce que zala batu bazozanga loko awa? Je, kuko watu wanakosa kitu fulani. Nani azoderange yo? Nani iko na kusumbua? Sikawa. Hawa sai. Sasa lobi ndugu anasema eloko nyoso zana ngoposa. Kitu yote ambayo unahitaji wewe, tia kama sabibu. Tia kidole yako juu. Est-ce que lingi nini? Wewe unapenda nini? Libala. Ni bunyumba. Upate basi bunyumba. Basi dada yangu. Yote. Hapana we. Yote. Hapana we.
Yo, Weye. zuwa eloko zoluka. Upate nyoko na tafuta. Omoni moto azotungisa wana. Unaona ule mtu mwenye yuko pale. Na kati ya libala na yo. Ndani ya bunyumba yako. Bien aimé. Mpendo. Mwasi na wazangi kimia. Mtoto mke wake anakosa amani. Melelo Lakini leo Nzambe apese liberté. Mungu anampatia uhuru yake Apese leo. liberté. Anampatia uhuru yake. Frère, Ndugu. omoni Unaona? Bato batikali kaka malade. Watu wanakuwa tu wagonjwa leo, mgonjwa kesho, mgonjwa leo, Oro mgonjwa kesho. malade kokobika na hospital. Ijapokuwa tunaweza pona ku hospitali. Mais souci ekobika na hospital te. Lakini susi haitatunziwa kwa hospitali. Est-ce que vous avez compris? Je unanifuata? Hospital ebik sa souci te. Hospitali haiwezi kutunza mawazo. Souci ekobika hao. Ile susi itaponewa hapa. Souci nyoso sana yango Ile lelo. susi yote uko nayo leo. Nzambe pesi yo. Mungu anakupatia suluhisho. Sois kimia. Upate amani. Frère, lelo Ndugu leo Nzambe ayebisaki ngai Mungu aliniambia na yebisa église oyo niambie kanisa hili baswa kimia. bapate amani. Parce que Nzambe Kwa kuwa Mungu azoyoka église oyo. kwa kuwa iko nasikia maombi ya kanisa hii. Esengi moto na moto Inaomba kila mtu atala wapi kimia ezangi. aone wapi amani na mkosea. Atana musala. Kama unakosa amani mkazi, Frère, Ndugu. na église na ngai kule kanisa yangu eza na sœur moko huko dada moja andiminga pasteur komi pasteur na ngai. ananiamini, nasema mchungaji kwa mchungaji wangu. Natuni Nzambe. Ninamuuliza Mungu, Nzambe alobi azangi kimia. Mungu ananiambia ule anakosa amani. Nabengi ye. Namuita Nini? naambia shida ni nini? Alobi vaze moko azana mbongo Huko jirani mwangu iko na pesa, asalinga boy. Aisha nitia tabani. Tosambi na 3 ans. Tulisha samba naye kuparke miaka 3. Mais lokola na yebe ozana Nzambe. Hivi mimi najua wewe uko na Mungu. Bondela ta Nzambe aselanga grâce. Uniombee basi Mungu anipatie hata neema. Alobi kende kozwa ba dossier nyonso pa avocat. Namwambia uende ukamate madosie yote kwa mtetezi wako. Yaka nango. Unileta kuya nayo hapo. Bondeli. Tunaomba. Frère, tokyope kosala gêne pona mutu moko kaka. Tunaweza vile kufunga chakula na tufanye maombi juu ya shida ya mtu moja. Ni kweli inaweza kuwa. Bondeli. Tunaomba Na pesie. nampatia madosie yake. Soit parcelle na. Kamata na kurudishia parcele yako. Azongi nango. Anarudia nayo. Jour bazo kene na cour kosamba. Ile siku yuko naenda kusamba sasa. Adversaire na ye. Ule mwenye yuko na muinda parcele yake ule jirani. Bakungaki. Ndio siku yenyewe balimuzika ile siku. Après mwana na ye. Kisha mtoto wake. Après kokunda. Kisha kuzika. Mwana na ye azui relève. Mtoto wake anakamata ile dossier. Anachukua ile dossier. Jour azokende ko se présenter. Siku hiyo naenda ajionyeshe kule kwa muamzi. Lobi na ngwe pe akufi. Kesho yake na anakufa. Avocat na ye. Sasa mtetezi wake atali anaangalia. Alingia kende ko déclarer. Anapenda kwenda kutangaza. Abeli naye anagonjwa. Atali asali calcule. Anaangalia anafanya hesabu ya mambo kina mama wana. Asema munitiko ule mama. Aya. Akuye mbio. Mama pardon. Mama unisamee. Nalia mbongo na bango. Nilikulaka pesa hapo wewe peke wewe. Ongera Nzambe nakufate. Uniombee Mungu nisikufe na mimi nisikufe. Pe dossier sili. Na ile dossier kaishia pale. Frère, ndugu, Nzambe akataka na sembo. Mungu anakuwaka na amua na ukweli. Esko ni akatela yo? Je, unapenda akusambie? Akatela yo? Akusambie. Akatela yo? Akuambie. Sois jugement na yo. Pokea basi uamuzi wako kutoka kwa Mungu. Nzambe apambola yo. Mungu akubariki. Alléluia. Alléluia. Je dis que Dieu bénisse encore une fois. Nasema tena Mungu awabariki mara nyingine. Je dis que Dieu bénisse. Nasema Mungu awabariki. Je vais vous dire ceci. Lakini napenda kuambia hivi. Faut pas se réjouir de la mort de ton ennemi. Usifurahie njoo na kifo ya adui wako, usifurahie. Hapana kufurahia ile kitu. Non. Hapana. Le frère Branham, ndugu Branham, Dieu lui avait dit il y a un piège. Mungu alimwambia kwa mtego dans l'église. Mukanisa. Quand il arrive, wakati anafika, il voit un garçon et une fille en train de s'embrasser. Anakuta binti garçon na fille biko napeana mabizu. Et Dieu la voix lui dit, dis maintenant ça va arriver. Na sauti inamwambia sema tu uamuzi yako na itafika. Tu peux déclarer la mort sur eux. Unaweza tangaza hata kifo wakufe sai sai.
Branham a regardé. Branham akaangalia Il a dit, akasema je vous pardonne. awasamehe. Et Dieu a dit, Na Mungu alisema c'est ce que je voulais écouter, que tu puisses parler. ile ndio nilikuwa na kuwinda nione unasema ile Branham. Nous ne sommes pas les pentecôtistes Sisi hatuko wa Pentecoste si qui nous renvoyons les malheurs chez les prophètes. ambayo tunasukuma retour à l'expéditeur. Hapana. Jésus a dit, Yesu alisema soit vous tapez ici, kama wanakupiga kuchafu ya kushoto, geuza ya kuume. écoutez ça très bien. Mfuate ile kwa Ne makini. sais pas quand on dit que votre ennemi est mort. Usifurahi yake kama wanakuambia adui yako amekufa. Tu sais combien de enfants il a laissé? Unajua aliacha watoto ngapi? Hein? Chez nous ici, Kwetu hapa hivi, celui qui t'acquise, mwenye anakuchongea, nous le pardonnons sie tunamsameheaka et nous récupérons la propriété. na tunavamia, Tunakamata tunakamata inyeko yetu. yenye iko yetu. Il va vivre, Yeye ataishi te voir dans ta propriété. aishi siku mrefu akuone we ndani ya mali yako, Et qu'il sache na ajue mzuri que tu mzuri as Dieu. ya kwamba wewe uko na Mungu mzima. Dis-moi un amen à cela. Amina. Je suis pasteur. Mimi ni mchungaji, Je dois surveiller la nourriture. ninaomba nichunguze chakula yenyewe batoto yangu biko na kula. Soyez pas excités. Usichamuke chamuke tu, Même si l'homme t'a fait du mal. hata mtu alikutendea mabaya. Il y a des gens qui m'ont fait du mal. Huko watu walionitendea Qui ont mabaya perdu le membre de leur famille, ça que je le sache. Ont perdu le membre de leur famille. walipoteza wanamemba wa jamaa yao, na mimi sijui kama Quand wanapoteza. je suis au courant, Wakati mimi nasikia kama je walipata demande kilio, pardon au Seigneur. naomba msamaha kwa Bwana. Si le père meurt, Kama baba nakufa, les enfants innocents watoto wenyewe hawana hatia, vont devenir quoi? watakuwa wanani? Nani atawasaidia? N'ayez pas un esprit de vengeance. Hapana, kuwa na roho ya kulipiza kisasi, Ayez un esprit de pardon. uwe na roho ya kusamehe, Et le Seigneur vous élèvera. na Bwana atakuinua. Rendez toujours le bien pour le mal. Ukuwe naleta tu mazuri zidi ya mabaya. Bien entendu, Je, unafuata kwa makini? bien enregistré, Je, una memorize ile mzuri? gravé dans le cœur. Je, unaiandika mvibao ya roho yako? Ainsi, lèvons-nous pour prier. Basi tusimame juu ya maombi. Quand Daniel Wakati Danieli a vu aliona que le temps était proche wakati imekaribia pour que la promesse soit accomplie, ili ahadi iweze kutimilika, qu'est-ce que Daniel a fait? Danieli alifanya nini? Il a pris le sac Alichukua saki et les cendres na majivu et la prière. na maombi, Il a commencé à demander pardon akaanza na kuomba msamaha pour ses péchés, juu ya dhambi zake les péchés de ses rois, na dhambi ya wafalme wake les péchés des administrateurs, na dhambi ya wazamini, non pas amis, les administrateurs du pays. waliwali wa guverner. Il a commencé à demander le pardon pour les généraux. Akaanza kuombea msamaji wa majemadari wa jeshi. Il a commencé à demander le pardon pour le péché des autres. Akaanza lomba msamaji ya dhambi yenye wengine walitenda. Sa nation, Nchi yake, son peuple. taifa lake akaiombea. Et au même moment, Na pale Gabriel lui dit, ule malaika quand il a Gabriel, commencé à prier, wakati tu ulianza kuomba avec le pale sac et le cendres, na ile kuvaa gunia na demandant majivu, le pardon ukiomba msamaha pour ton peuple, juu ya taifa au lako, même moment, pale ta voix fut attendue au ciel. sauti yako ikafika mbinguni. Et au même Na moment, pale tu la parole est sortie. neno ikatoka kule Que je mbinguni, vienne vers toi. nikuje kwako. Regardez Ona le temps que nous vivons. wakati ambamo tunaishi, Notre pays, notre province, nchi yetu, jimbo yetu, notre ville, mji wetu, notre église. kanisa yetu. Ne soyez pas égoïstes. Msikuwe wa kujipenda wenyewe, Prie pour les autres. ombea vile wengine. Un jour, Dieu m'a dit, Siku moja Mungu aliniambia, je ne dose pas beaucoup de gens. mimi siwezi, siko Je najibia watu parce wengi, qu'il y a des gens qui prient de manière égoïste. kwa kuwa kwa watu wiko naomba na uchoyo.
Ils prient pour eux-mêmes. wanajiombea wenyewe. Priez, la Bible dit priez les uns pour les autres. Biblia inasema muombeane wamoja kwa wengine. Nous sommes dans le temps. Tuko mwakati Quand on lit le livre des Actes et des Apôtres, wakati wanasoma kitabu ya Matendo ya quand on Mitume, lit les brochures du messager, wakati unasoma vijitabu vya nous mjumbe, voyons que nous sommes dans le temps de la manifestation du Fils de Dieu. tunakuta kuna wakati ya zirisho ya wana wa Mungu. Mais où est cette manifestation? Sasa ile zirisho iko wapi? Nous voulons voir Dieu agir. Tunapenda tumuone Mungu katika Nous kazi. voulons voir Dieu changer les gens, Tunampenda tumuone Mungu akibadilisha watu, transformer les vies. akigeuza maisha yetu. Soit cela doit amener Ile inapaswa kuleta l'église kanisa dans la prière, ndani ya maombi, dans les jeûnes, ndani ya kufunga chakula, dans la consécration, ndani ya kujiweka wakfu, demandant pardon, ukiomba msamaha, confessant l'iniquité, ukiweza kukiri uzalimu, que Dieu amène la grâce Mungu alete njo neema, et que Dieu descende na Mungu ashuke, et que Dieu change, Mungu abadilishe, que Dieu transforme, Mungu abadilishe, que Dieu puisse ôter Mungu aweze kutosha de nature charnelle, ile hali ya kimutu ya kimwili, de caractère héréditaire, tabia ya uzazi, de nature méchante ile hali ya ukali ubaya qu'on a hérité par naissance. ambayo tulitoka katika jamaa yetu. Que Dieu ôte cela, Mungu aweze kuitosha, qui nous donne atupatie la vie de Christ, maisha ya Kristo, la vie pleine d'amour, maisha inayojaza na upendo, pleine de pardon. inajaa na msamaha. Quand une église Wakati kanisa sait comment simuler devant Dieu, inajua namna gani ya kujinyenyekeza mbele ya Mungu, cette église ile kanisa ile saura comment s'élever dans la présence de Dieu. itajua namna gani ya kuinuliwa ndani ya uwepo wa Mungu, Parce que celui qui s'abaisse, kwa kuwa ule anayejishusha celui que Dieu élève. ni ule ndio Mungu anainuaka. Prions le Seigneur, Tumuombe Bwana, prions Dieu. tumuombe Mungu. Je ne veux pas le baptême au niveau de mon esprit, Mimi sipendi ubatizo tu kiwango ya roho, parce que je serai perdu. kwa kuwa pale nitapotea. Parce que quand le baptême vient dans l'esprit, Kwa kuwa wakati ubatizo unakuja tu kuroho, ça met les dons en opération. inaleta mazawadi katika kazi, Mais l'âme doit être sauvée. lakini nafsi ndio inaomba iokolewe. Et quand le Saint-Esprit entre dans ton âme, Na wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani ya nafsi yako, c'est là que tu seras changé. pale ndio utabadilika, Tu seras transformé. pale utageuzwa, Tu seras une personne différente. utakuwa mtu tofauti na wa Parce que zamani, Dieu va déraciner. kwa kuwa Mungu atangola ile Et ôte mizizi des racines d'amertume na kutosha ile mizizi ya ubaya, et de mettre dans ton cœur na aweke ndani ya roho yako son amour. upendo wake. L'amour de Dieu est de loin plus grand que l'amour plus ne peuvent le dire. Il va plus que la pluie au terroir. Il atteint les plus bas enfers, les coupables sous son fardeau. Dieu donna son Fils il réconcilia son Fils et pardonna son péché. Que chacun puisse prier les Kila mmoja muombe Bwana.
Dieu qui est glorieux et digne de louange, agneau, s'il est trop haut. Et à toi je lève ma voix et louange, agneau, s'il est trop. Dieu qui est glorieux et digne de louange, agneau, s'il est trop haut. Et à toi je lève ma voix et louange, agneau, s'il est trop. Et qui est glorieux et digne de louange, agneau, s'il est trop. Oh, oh, et à toi je lève ma voix et louange, agneau, s'il est trop. Dieu qui est glorieux et digne de louange, agneau. Oh merci Seigneur. Et à toi je lève ma voix et louange, agneau, s'il est trop. I came to glorify His name. I came to glorify His name. I came to glorify the name of the Lord. I came to glorify. Oh, je suis venu pour glorifier son nom. Et alléluia, je suis venu pour glorifier les noms. Et ngaïnaye, ngaïnaye naye kosa. Je sais que Jésus, et je sais que Jésus, oh je sais que Jésus, oh oui je sais, je sais, je sais, je sais, je sais, je sais. Oh oui, je sais, je sais, je sais. Oui, il m'a fait sortir de la roue.
Il a placé mes pieds sur les rocs. Et chant des louanges. Oh oui, oh oui, oh oui. Et alléluia, oui, oui, marcher, alléluia, et alléluia, oui, et chantons ensemble, oui, marcher. Et alléluia, alléluia, alléluia. Lève-nous debout. Oh, les démons ne veulent pas, mais j'ai marché. Alléluia. Et chantez ensemble. Alléluia, oui. Marcha, marchez. Alléluia. Et alléluia, oui. My. Oh, Jesus is my Savior, day by day. My. Hallelujah, my. Hallelujah, my. Oh, Jesus is my Savior, day by day. My. Alléluia, alléluia. Père, reçois l'honneur, reçois la gloire, reçois la louange, reçois les acclamations de ton peuple, reçois les cris de joie. Victoire, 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 victoire. À Jésus la victoire, à son église la victoire. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, Père, bénis ton peuple. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, que la vie de Dieu soit manifestée, soit révélée, soit identifiée au milieu de nous. Nous déracinons le mal, nous déracinons le péché. Nous déracinons le mal, nous déracinons le péché, nous déracinons l'immoralité, nous déracinons les démons dans la vie des gens. Père, au retour, remplace cela par ta puissance, par ton amour, par le Saint-Esprit, par la dynamique du Saint-Esprit. Alléluia. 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 La dynamique du Saint-Esprit est ici ce soir. Tu es affranchi. Tu es libéré. Tu es rempli. Tu es rempli. Tu es béni de la part du Saint-Esprit. De la gloire. La gloire du Saint-Esprit. La gloire d'El Shaddai. La gloire de Jéhovah. Que cela remplisse vos cœurs, vos âmes, vos maisons, vos enfants, vos parents, ton mari, ta femme. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Merci Père. Asante Baba.
Bénis le prédicateur. Bariki mhubiri. Bénis l'interprète. Bariki mtafsiri. Bénis chaque âme Bariki kila nafsi qui a reçu la parole à son cœur. iliyopokea neno ile Avec ndani ya roho joie. yake na furaha yote. Déverse le Saint-Esprit Mimina Roho Mtakatifu sur la parole juu ya neno et que ça reproduise. na iweze Selon kujizaa son espèce. kufatana na aina Bénis yake. également l'offrande du soir Bariki vile sadaka jioni ya et les leo dîmes qui sont récoltés. na ile cha 10 itaokotwa Au nom de kwa Jésus-Christ. jina la Yesu Kristo. Et si on a Hivi prié, tumeomba. Amen. Amina. criez-moi un amen. Sema amina na nguvu sana. Je dis criez-moi Amen. un amen. Lalamika amina. Je n'ai pas écouté votre amen. Sikusikia amina yenu Je dis kabisa. criez-moi un amen. Lalamika amina. Que Dieu bénisse richement. Mungu akubariki sana. Oh, alléluia. Haleluya. Gloire à Dieu. Utukufu kwa Mungu. Le Seigneur vous aime. Bwana anawapenda. Merci Seigneur. Je dis le Seigneur vous aime. Nasema Bwana anawapenda njoo. Quand il y avait 3 personnes qui avaient le problème de poumons dans le thorax, ça faisait mal. Wakati Le wale- Seigneur vient de les guérir maintenant. Amen. Wale watu watatu walikuwa na problemu pumwe iko na luma, watatu hapa Mungu anatoka kuwaponya Était sasa. avec des douleurs dans le corps, dans Na la gorge. ule alikuwa na maumivu ndani ya Il vient mulimu d'être guéri na maintenant, anapona amen. sasa hivi tu. C'est parti. Ilishaenda. Tu es là? Uko pale. Si tu relèves ta main. Kama uko pale inua mkono wako. Celui que le Seigneur a guéri. Mwenye Bwana anaponesha. Là derrière, je vois une personne. Kule nyuma naona Qui mkono. encore? Une autre Nani personne mwingine ici. mwingine hapa? Encore une autre Mwingine là-bas. pale. Encore là. Mwingine tena pale. Oh! Amen. Que Dieu vous bénisse richement. Mungu awabariki sana. Laissez-moi te dire, Acha nikwambie, cette maladie a duré longtemps. ile magonjwa shagawia sana ile. C'est fini. Inaisha. Amen. Le frère me dit, si vous n'avez pas la foi à la guérison divine, Ndugu Branham anasema kama una imani kuponyaji wa kiungu, comment aurez-vous la foi de l'enlèvement? basi utakuwa na imani ya kunyakuliwa aye. Je vois les démons fuir. Niko naona mapepo iko nakimbia. Tu penses que saisir et rester avec le message c'est facile? Unazania kama hii inakubakia na ujumbe iko rahisi? Le temps des journalistes est terminé. Wakati ya hutuba madiskuru inaisha. Il vient, il lit, il Ukia tu termine. kusoma tu na inaishia pale. Il part s'asseoir. Anaenda kuikala. Ce n'était pas ça à l'âge apostolique. Haikukuwa vile kwa kizazi ya wa mitume. Au temps apostolique, Wakati wa mitume on prêchait la parole. walikuwa wanahubiri neno Et Dieu descendait na Mungu et anashuka confirmait la na parole. anathibitisha Au neno. temps prophétique, Wakati wa unabii c'est la même ni chose. vile vile tu. De prêcher la parole. Nabii alikuwa Quand il anahubiri neno, wakati terminait, anamaliza l'esprit descendait roho et confirmait la inashuka parole. inathibitisha Nous sommes neno. une église. Tuko Nous sommes une kanisa, église tuko kanisa apostolique ya et kimitume prophétique. na ya kinabii. Père, Baba, confirme ta parole. thibitisha basi neno lako. Haleluya. Ça va là-bas au balcon? Je, kule balkoni mambo ni sawa? Tout va bien? Je, mambo ni sambamba kule? Est-ce que tout va bien? Je, mambo ni sambamba kule kwenye balkoni? Je n'ai pas écouté. Tout va bien? Je, mambo ni sawa kule? Alléluia. Que Dieu vous bénisse richement là-bas. Mungu awabariki sana kule. Votre Père dit encore une chose. Baba yenu anasema tena kitu Tu es kingine. venu avec une douleur dans ton oreille. Wewe ulikuya na maumivu kulisikio yako. Hein? Il quoi ouais? Amen. C'est fini? Unaisha? Donnez Dieu une main d'acclamation. Mshangilie basi Mungu. Haleluya.
Merci beaucoup. Asante sana. J'étais absent pendant 10 jours Nilikuwa siku hapa muda wa siku 10 dans la ville, centre-ville. ndani ya mji ya Bunia, sikukuwa hapa ndani ya katikati ya mji. Dans ma place de prière. Nilikuwa kwa nafasi ya maombi. Le Seigneur nous a beaucoup bénis. Na Mungu alitubariki sana. Et je veux que cette bénédiction vienne à son église. Na mimi napenda ile baraka imwangikie kanisa lake. Quand je parle de bénédiction, je ne parle pas de véhicules. Wakati nasema baraka, mimi siseme vya magari. Je parle de plus du Saint-Esprit. Nazungumzia sana juu ya Roho Mtakatifu. Amen. Merci Jésus. Ok, écoutez. Sikiliza. Dieu a dit de demander des grandes choses. Mungu alisema muombe mambo makubwa makubwa. Car les grandes choses sont faciles à voir que les petites choses. Kwa kuwa mambo makubwa iko rahisi kuipata kushindia mambo madogo. Une maison n'est pas une grande chose. Nyumba iko jambo kubwa sana. Un véhicule n'est pas une grande chose. Gari haiko kitu kubwa. Si tu demandes un véhicule, unaomba gari, tu fais l'argent, hata kupatia pesa, unatuma kule Kampala, au Japon, wanaenda Japon, inakuya kisha on va dédouaner, kisha watapitisha kwenye duana, kisha nafika mpaka hapa. C'est difficile à voir ça. Iko vigumu sana kuipata. Mais la grande chose qui est facile à voir, lakini jambo kubwa na iko c'est le Saint-Esprit. Ni Roho Mtakatifu. Il n'y a pas de douane pour le Saint-Esprit. Hakuna douane. Il n'y a pas de OCC pour le Saint-Esprit. Hakuna douane. Il n'y a pas de frontières pour le Saint-Esprit. Il n'y a pas de bateau pour le Saint-Esprit. Il vient directement. Anakuja wima kwenye huko. Hallelujah. Alors demandez les grandes choses. Alors demandez les grandes choses. Demandez plus du Saint-Esprit. Alléluia. Frère Médard, oui Médard, viens saluer les enfants de Dieu. Kuja salimia kanisa. Que le Seigneur Jésus vous bénisse infiniment. Je suis infiniment reconnaissant au Seigneur qu'après une année, on se voit encore une fois. Que son nom soit béni richement. Je suis venu encore une fois chercher la grande chose. Amen. Amen. Le Seigneur... La première fois que j'ai reçu le Saint-Esprit, c'était ici. Et je suis venu ajouter encore. Amen. Amen. Que Dieu bénisse mon pasteur, le révérend pasteur Jacques Ben Bilombe, que j'ai rejoint à la montagne. Comme il a toujours dit, moi j'aime manger beaucoup. Et je suis parti jusque là pour prendre encore une autre portion. El Shaddai et les frères, le pasteur Dekoule et Bethel de Béni vous ont salué au nom de Jésus-Christ. Si c'est la volonté du Seigneur, je rentre le vendredi. Je crois que je vais saluer les églises de là au nom du Seigneur. Que Dieu vous bénisse richement. Et qu'il bénisse notre papa, notre pasteur. Amen. Acclamez pour notre bien-aimé pasteur Médard. Amen. Amen. Ok, je vais vous libérer maintenant. Vous saluez tous sur le Seigneur Jésus-Christ. Le frère Jacques Ngongo remercie le Seigneur Jésus-Christ pour sa grande assistance pendant le voyage qu'il avait effectué. Aaron Ngongo remercie le Seigneur de l'avoir ramené à Bunia en paix. Le frère Gauthier remercie Dieu d'avoir guéri sa sœur Marie Kabayaya de coronavirus après la prière du pasteur Ben Bilombe. Amen.
La sœur, le frère Moïse Mbabini remercie le Dieu du prophète Branham, le Seigneur Jésus-Christ, pour sa grâce envers lui, tous ensemble, et que Dieu bénisse son serviteur, le pasteur Ben Bilombe, de toutes les bénédictions rédemptrices. La sœur Clémentine remercie Dieu pour la perte de sa mère et remercie Bethel Tabernacle pour tous ses soutiens. Que Dieu vous rende au centuple. Le frère Atiel Mouerou remercie infiniment l'Éternel, Dieu, de l'avoir guéri d'une forte détresse respiratoire qui avait commencé le dimanche à minuit et lundi à 23h du matin. Après la prière du frère Joseph Lokolo, Jésus-Christ l'a guéri totalement et complètement. Merci, gloire à Dieu. Moi, frère Kassongo Chibamba, je remercie infiniment le Dieu de mon pasteur Ben Bilombe pour m'avoir délivré de toutes les visitations sorcières pendant les diverses nuits passées. Quand le président Joseph Lokolo et le diacre David Boudala ont prié pour lui, j'ai eu une paix, une délivrance totale. Je dors maintenant comme un enfant de Dieu. Que Dieu soit béni à jamais. Acclamez le Seigneur pour ce témoignage. Amen. On termine avec ceci. Le frère Samuel Ndoutoua demande la prière pour son père à Isiro, souffrant de problèmes respiratoires. Présentement, il est sous oxygène. Il croit que par notre prière, votre prière, le Seigneur va le guérir. La sœur Rachel Olibio, je pense que c'est Rachel Dibio, demande la prière des saints à propos des problèmes qui envahissent le parcours de son mariage. Que Dieu du ciel puisse donner la solution à ce problème. Germaine Wanga souffre de l'angine. Et Alphonse Alphonsine demande la prière pour ses deux enfants, Josué et Bénédiction, qui souffrent de maux de tout. Lèvons-nous pour prier. Père Céleste, je pose ma main sur ces requêtes. Toi étends ta main et pose la main sur les personnes qui sont malades. Que celui qui est à Isiro, qui a la détresse respiratoire, Seigneur, ressuscite ce poumon et ôte toute embolie pulmonaire, qu'il soit guéri au nom de Jésus-Christ. Chez toi, Père, la distance n'est pas une barrière. Et je prie également pour tous les requêtes qui sont ici, que les enfants, les adultes, chaque personne qui est malade, qui soit guérie au nom puissant de Jésus-Christ. Père, nous sortons maintenant. Que ton ange nous accompagne jusqu'à chez nous, en sécurité, sans incident, ni un incident malheureux. Au nom de Jésus-Christ, nous disons Amen. Je dis Amen. Allez dans la paix du Seigneur. On va se croiser encore demain. Shalom. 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 Je suis en haut pour Canana. Je suis en haut pour Canana. Je suis en haut.